Таллам бу беш, цундела хиллачун бахьана ас дийцар сов хьалхе нисло. Амма ала ду, бекаш бац иза. Хилийта йиш йолуш дац. Со кхеташ ду, Дижоне веана дерг довза. Францехь нийсо яр пачхьалкхан болх бу. Низаме пачхьалкх ю хӀара. Шегара низам хӀитто бакъо яц. Нийсо ерг Ӏедал ду. Иза дицдан ца деза. Il est important de le rappeler. Le répéter, réitérer. Иштаниг хилийта мегар дац. Протест кхиийна нехан даг чохь. Ӏедале, полицига дукха дехна, дӀа ца хезна. Оха яздира беттанаш хьалха, жоп ца кхаьчна. И кхачийта хӀара саннарг ду хила дезаш. Une réponse que nous attendons depuis de longs mois.